Meie idee. Nina. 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 Prillihoidja. Võta prillid eest ära, aseta ninale ja siis sa mäletad, kuhu sa jätsid need. Kui sa tööd ei saa, siis sa võiksid oma firma teha, nagu naabrimees. Ma ei taha elu sees selline tõusik olla. Ma olen sõude treener. Ma ei hakka üleöö mingit puupunne treener. Ma räägin tõsiselt sinuga! Mida? Näe, oleneva prototüüpi esitlusest kaalume 100 000 euro suurust investeeringut. Pronossus OÜ-le on teie pikk kogemus treenerina täiega muljetavaldav. Treenerina? Siis sooviksime teiega rääkida ühest üli heast juhtivast ametikohast. Üli heast juhtivast ametikohast? Oota sa! Kui me räägime Ninast, see meie 1 000 000 euro ei tee. Su isa on mingi töötu sõudja. Ja te ise olete kes? Ma olen... Tammsaare. Tammsaare. Härra Tammsaare siin pool. Me ei riski sellega. Saad aru, kogu see firma kaapis eelgub, et 2 alajaalist on selle omanikud. Öelge ausalt, mitu korda teil sellist asja juhtunud on? Mitte kordagi. Kas see on mingi nali või? Me oleme alajaalised sass. Nad ei hakka meiega äri ajama. Arvad või? Mõtle siis välja midagi. 225 hobujõudu. See kõik on meie oma või? Kas lähme käime ära või? Ärge tõstke häält ära tarvet. Kas lähme vaatame? Veel vaiksemalt. Lähme vaatame. Oh no! Oh no! See on firma raha, saad aru? Jaa, chill, ma ei kuluta ju. Väga ülimega. Ülieepiline. Väga lahe, jah? Super, über, mega lahe. See on väga lahe.